karon hingkai Tata Hospital punya tu Bangalore thangka Bangalore to maya direct no sai ga ye Bangalore ni Mumbai thangka yara to Tata Hospital bo singno sao mane mo kemuri phanong ya na hano puni hospital khano plangi phulugi खुलुमका जतो कक आवाई टिभि नो नाय टंगनाय आनि खापांनि रागसानि ताखुक तैबुक सरकनो नरंनो पुइलानो लामसगो कक आवाई टिभि हाबा नंनि फाइसिंतै आं तंगो नरंनि ताखुक आरके देबरबा जोंतिनि सावइमालायनाय सिनि बुखुक सानजनानि कक रंनो तैयै गोबांमा बररंनो दान दखिना थुमलायै बासको कतर कतर तैलायै अ बुखुक सानजनानि बागै donation thumlaika fia o donation thumani manmani yagulo borok Bangalore hasteo sakham najanan bagai haikaba treatment khainani bagai borok thangka Bangalore hasteo kahamke sep sap manliya ha kahamke sep sap manliya ni bagai haino haiteo isa Mumbai ni Tata Cancer Hospital lo thanglaikya phiaba kokhe tabuk omose Sanjana no gobangma lukurok chuba laimani lepselem ne yafa laimani obono tuino tini social media bo belaikheno viral ngui tongkha baksa ba comment silayo sungsubamani o rangno teoisa phirogwi di Sanjana no chuba mani asuba nairongni rangno teoisa phirogwi di teoisa kefili di ama haitabu lukurongni thanibo kok kasawi tongkha tei Sanjana no treatment khainani bagise lukurok rang chubawo hingke yafaro hingke tamoni bagoi Sanjana no treatment khlaiyawi ba nogo tubui fainani na lukurok treatment khainani bagise rang dima ba chuba laima ba phiaba bahaike treatment khlaiyawi nokoba phirogwi tubui fainani nangkha obono tabo lukurong thani belaikheno sumung asai tongkha belaikheno kokotor bukhugo kok okhoni tongkha Bangalore tei Mumbai o thangtani o busuk rang baikha busuk rang thangka phia oboni hisab जों ताबुक स्राय स्राय नुगै मानियाखौ तै खोनावै मानियाखौ फियाबा ताबो लुकुरं थानिबो अबनो सुंमुं बेलेखेनो कतर आसाय टंखा सानजना न ट्रिटमेन्ट खायनायनि बागैसे लुकुरक रां चुबालायो हनके तामनि बागै सानजना न ट्रिटमेन्ट खालायाबा नग फिरगै तुबुनानि नांखा अबनो ताबो ससियल मिडियाव लुकुरक सालायमानि लुकुरक कमेन्ट सिलायमानि तै लुकुरक ni thanibo sungmung asalaimani phia oro sungtamo nukjaka hingke oro sungtamo sawimanka hingke phiaba sung oro ni bisingtei tei sawimano srai srai keno khoroksa borokno sakhamya hinei je lukurok chubalai thanibo phiaba o rangbai o subasu rangbai tini omahai treatment khlai paya hingke phiaba thinango lukurok chubanani haikebari lainani abo wan sungmung asai thangnai tauni bagai ango kongno saitongka hingke naidi bukuk Sanjana no treatment khlai tung hnei je lukurok rang gobang mano subakha gobang mano liraikha phiaba treatment khlaiyawi belai rugi bari hinei nogo tuwi phaika phiaba lukurok tabu kha salaijak obono treatment khainani bagise rang lukurok chubawo hingke tamoni bagai treatment khayaba nogo kifili tuwi phai obono ekdom sungmung kotor asaijak pheba rangsani takhoktai buksong kaisa o jagao kebengmung bwskango asainani thangui tongmani hingke ang norongno haino haite wisa guri guthangaino sana naifiru oro tabo kaisa kebengmung asai tongmani hingke khoroksa borokno palpalkhe chubamani palpalkhe laimani kaisa sori najak tung haikaba treatment khajak tung nei je dan dokhina yafa laimani phiaba or dan dokhina rangbai
आ chuba chuni rangbai tamung tomungno samung tangjagya hingke kahamke khlaijagya hingke phiaba oro kaisa kebengmung belai kheno nukjagui tongkha boskangni salo te kaisa nukhungo omo hai saksori hamya belaino rang puisa kwrui biya lok lai tongphruo a nukhungni borok chubachu sanpano lukurok tei chubanani abo kha koro sinai lukurok yak phologoi rinani yak korom sinai phiaba जों स्राय स्रायनो साइमानखा ताबुक लुकरंनि खुक्तै ते लुकरंनि वानसुकमु सानजनानो ट्रिटमेन्ट खाया नग फिरगै तुमानि बागै ताबुक अ बुइ हायकाबा अ लुकरक चुबामा राग्रंनो ते बुसुक तंखो फियाबा अबरंनो फिरगै रिदि हायकाबा आबनो क्रंसा जावखे किफिलि रिदि हिनै लुकरक सालाय तंलायखा ते लुकरक अमहाय बोखाव सोंमु कासालाय तंलायखा गबनो रांसानि ताखकtai buksong ang tini norong bagai kisisa okok toma toi family gyobono hangke norok khaklayo bujibai khena tei sawi manbai khena hangke norok paithak jora ang bai krengoi tongman bagai tei logirei tongman bagai norok no paithako teoisa haino hai hambaya pharoi tinini koklam panta orono muthaka jotono hambai jotono susto kaham kurung tongmai jati।